harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Oras madita salutna amanginang. Adorang so masuk hita tu parmingguata. Martangi yang nahoho mahita di bagasan rohata. Amin. Tapuji matu hatta mar ite sian buku ende nomor 500 siapulu sada mamuka sian ayat sada satro di ayat tolu. Oh,
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot anoon. Amin. Edehon hamuma debata, puji hamuma goarna, palet des hamuma dalan di ibana, namar hureta di halongonan, Jahoba do goarna, jala marolop-olop mahamu di jolona. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, ajar hormat tuhami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor ma mata nami, asa hutadahami hatuan nami nasiakoi, pargogoi hami marhite-hite hatam, padao masian hami nasapoda nalipe, saya togihon ma hami di akadalanmu, asa hutadahami hohanguluan nami, manang mangolu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amin. Tangihon ma patik ne debata, imana dinet sian buku Filipi bidu opat, mamukasian ayat opat saat rodi ayat 5. Marlas di roha mahamu totong di bagasan Tuhani, uulaki ma madok, marlas di roha mahamu,
pabotohon hamuma habasaran muna tu saluhut halak donok do Tuhani ido saatna atong rap martangyang mahita mangindugugu tutu hata debata lau mangulahon nau bar tu patik nai ali Tuhan debata tai pargugui mahami mangulahon nau bar tu patikmi amin. Potima dosata martangiang mahita ali Tuhan debata nabadia jalana bonar parasi jala partalup ni roha jalana basar doho saya marpangulahi maruham midahami dibaheni saya sesama sude dosa nami dan adong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham hati goran napi natupani anakmu do nahu pangasahon hami tujulum dibaheni pasonang jala apuli mahami akana hinop hop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaani dosata. Songon siktong na mangoluahu nina Tuhan Jahobah. Tung na solomodo rohaku midah mateani parjahat. Nalomodo rohaku midah hamumulak ni parjahati tumadikon dalanna. Asa mangolu ibana. Asa ngapon ma di dibatana digijang. Oh,
tabegema hatani debata imana gabe turpuk epistel minggu tasadarion na dienet sian buku pesalmen bidu 80 sia mamuka sian ayat sada sahatro di ayat sia tajaha mamarsikap sorin di ayat sia rap hitam majahasa ede si podaon sian si etan anak ni si Esra ai nikudo saya lamat jadi hot do asini rohai saliling-lilingna maro jahan di akaban wagijang do hasitongan mi ro di saliling-liling na do pahotoku pinoparmu jala paulioku habang sami marsudut-sudut jadi dipuji akaban wagijang do hamolongangan binahmu ale Jehova kang hasitonganmu dilutani akan abaya ai tungi sema di awang-awang tu dusun Jahoba tungi sema sian aka anak ni dibata dusun Jahoba debata asopal situtu dilutani akan abaya jala tongkam naradupon sude akan nahumalian ibana ali Jahoba dibata Zebaot tungi sema songopo argugu ali Jahoba jala sitonganmu humaliako hidu sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jala nau peopsa amin. Tidakon ma haporseotai songona hina tidakoni dongat tasah porseaon di sadok portibion rap mahita madok audo di arguguna suatu dusan nato mapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabian si Antondi porbadia adorang so habubuan Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamuni di bata Jahoba amanai parguguna suatu dusani isi maibana pai mamulok sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tondi porbadia jaladong sadahuria nabadia
Huria atau paniala Kristen akan abadia, dohot dia sesaani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangulur sogut daging ni halak naung mate, dohot dia ngulua na sora sudah. Amin.
Shalom. Tabegema tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 15 Desember 2024. Pandidion Nabadia Minggu 22 Desember 2024 pada ibadah pukul 10 WIB di Patupa Huriatado Pandidion tu Dagdanak. Ruas ni Huriata nanaing mamboan Dagdanak Manjalo Pandidion Nabadia Asaroma mendaftar Huhud Marguru hari Jumat 20 Desember 2024 pukul 10.30 WIB di ruang Timoteus. Jala di Boanma surat pengantar sian Sintuawik, surat pengantar sian gerejana, molo sian gerejana asing, kartu keluarga Huria dohot fotokopi akte kelahiran. Jadwal Natal dan Tahun Baru HKBP Rawamangun. Jadwal Natal dohot tahun baru Boy Mata Jaha di Harotas Tikting. Rapat Parhalado Senin 16 Desember 2024 masuk pukul 10 WIB sampai dengan selesai. Patupa utama rapat program dohot anggaran tahun 2025 tingkat Parhalado Partohonan di gereja. Sude Parhalado Partohonan asaman dohoti rapoti. Ibadah Natal Distrik Walu DKI Jakarta Selasa 10 Desember 2024 pukul Walu WIB Ima Pesta Natal Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP. Pelaksana amanang panitia Ima Seksi Perempuan Distrik Walu DKI Jakarta. Alanii Seksi Perempuan Huria Boy Ma manopang pendanaan asa pelaksanaan Natal Boy Mardalan Dohot Denggan. Purna Bakti Manang Pandita pensiun. Minggu tanggal 22 Desember 2024 di Parmingguan pukul 10.30 WIB di Patupa Huriatado acara Purna Bakti Manang pensiun Pendeta Satahi Maruli Panjaitan STH Pendeta Fungsional HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Acara Purna Bakti pensiun di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Sipul Parmingguan di Patupado acara Ramatama di ruang Timoteus ni Uluhon ni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Sipalas Roha Ama Ina Nama Balu dan Yatim Piatu. Tu akar was ni Huriata naso manjalo manang membuat si palas roha ama ina nama balu dohot anak nasopot somarama sopot somarina boy ma di jalo manang dibuat tu kantor sekretariat sian pukul 10 WIB sahat tu pukul 10.06 sahat tu hari Selasa tanggal 31 Desember 2024. Molo adong dope naso membuat manang manjalo sahat tu ari naung di totuhon asa di paulak matu Huria. Gladi bersih dan Natal SPH HKBP Rawamangun. Natal Seksi Perempuan Huria Manang SPH HKBP Rawamangun akan dilaksanakan hari Sabtu 21 Desember 2024 pukul 10 WIB. Gladi bersih Natal SPH diadakan pada hari Rabu tanggal 10 Desember pukul 10.06 WIB saat itu selesai di gereja. Dimohon kehadiran seluruh panitia dan peserta hadir dalam gladi bersih tersebut. Natal Remaja Naposo Dohot Pelajar Sidi. Seksi Remaja Dohot Naposo Bulung HKBP Rawamangun mengundang Sude Remaja Naposo Bulung Pelajar Sidi asaro mandohoti Natal Remaja Naposo Bulung dohot Pelajar Sidi HKBP Rawamangun hari Jumat tanggal 20 Desember 2024 pukul 10.30 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Aksi sosial Natal Remaja Naposo dan Pelajar Sidi. Di Pesta Natal Seksi Remaja Dohot Naposo Bulung Patupa aksi sosial ni Uluhon Remaja Naposo Dohot Pelajar Sidi HKBP Rawamangun. Kegiatan non imalaho mangurupi di akana berkebutuhan khusus. Sude donasi di pasahat tu panti sosial dan SLB
Yayasan El Safan, Sude ruas ni Huriata dohot akan na poso bulung, dohot remaja nanang berdonasi, boima ditransfer tu rekening panitia na adong di Harotas Tiktingon. Tikting naeng marbagas, tikting parjolo, naeng manjalo pasu-pasu parbagasan ma, Frank Alexander Rajab Panggonggom Hutapea, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kelapa Gading, anak ni Amata Hotman Paris Hutapea, tubuh ni Inata Agustin Boru Marbun, dohot Orwana, Winona Delani Tandra, ruas ni HKBP Rawamangun Wik khusus. Boru ni Amata William Tandra, tubuh ni Inata Yanti Koa. Pamasu-masuon hari Sabtu, 4 Januari 2025, pukul 10 WIB di gereja HKBP Resort Rawamangun. Tikting paduahon, naing manjalo pasu-pasu parbagason ma, Jeffrey Fernando Panggonggom Simatupang, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Utan Kayu Manis, anak ni Amata DJ Simatupang, tubuh ni Inata Pintauli Boru Pakpahan, dohot Orwana, Maria Cynthia Boru Purba, ruas ni HKBP Resort Pondok Cabe Jakarta Selatan, boru ni Amata Sintua Berton Purba, tubuh ni Inata Karmini Boru Situmorang. Pamasu-masuon hari Sabtu 21 Desember 2024 pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Tuhata mama nama masu-masu nasida gabe parsarepion nadenggan di tonga-tongata tarlu mobi di joloni tuhata. Ruas namonding. Nah di hari Sabtu 14 Desember 2024 nunga jumolo marujung ngolu sahalak ama Belsasar Siagian umur 54 tahun dinading ni Inata Riauli Boru Tambunan Nahinan, alamat Jalan Cemara nomor pitu RT 10 RW pitu Kampung Baru Jakarta Timur Wik Kampung Baru Pulau Mas. Pelian dohot aka udut ni buah-buah tajahama di Harotas Tikting naung pinarade ni tuhata di Huriata di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pauta bahen sangap di Guarna. Songonima titing di Huriata Minggu Sadarion.
martang yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita salut nak kamanginang. Selamat Advent madihita saluhutna. Laho pasikopon selamat Adventa di tonga-tonga ni huriata di parminggota di bagasat tikion. Laos tajalang matong dongata habola birang siamun jolo dopu di selamat Advent madihamu. Mulai tema ay sipata boy do raphuddu ladang marsejalangan dope. Ate. Jadi asalam takas pardulnai. Jalalam takas lasni rohatta di nama nomo Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Hure Tuhatta kamu damang dainang haanggi nang pinaribo pe hatan dibata di bagasan minggu afet tanah patuluhon di tikyon iman anienet sian Evangelium Lukas bidu sada mamukas sian ayat 26 sahat tu ayat 30 alu. Sonom mahatan debata hujah matu hita saluhutna tapai hutiutma di bagasar rohat tabi. Salponom bulat disuruh debata ma par di surgo Gabriel tu Nasaret ima sada huta di luat Galilea. Manopot sada anak boru poroan ni sada bawa namar goar Joseph nasian poparan ni si Daud si Maria do goarna. Laho mamasuhi jabuna ini nama tabi diho na niasian didongani Tuhani maho. Ale tarsonggo do nasida ubegi hatai ninna rohana do persata biar dia doi ulaning jala didok suru-suru anima tu nasida unak ko mabiar ale Maria ay dapotan asini roha doho di debata gabi-gabi maho tubuhan anak maho Yesus ma bahenommu guarna. Belgama ibana musek guardo ibana anak na tumimbuli lehonon ni Tuhan debatado tuho ibana habangsa ni si Daud amanay. Rajanna do paparan ni si Jakub saleleng-leleng na jaladang marhaujungan harajon nai. Dido si Maria ma maddo surusurani songo dia ma pangalahoni i ay soadong hutad dabawa. Jadi dia luisi suruh-suruani meba nasida songgopan ditod di parbadia maho jala linggoman ni hagogon ni natumimbuli doho alani nabadia doho dohonon natubui anak ni debata. Ia si Elizabeth si solhotmi nasai tuai naung digoar nahol marhanguluan anak do pauno pulaton ma nuaing. Aidang adong na sotar patupa debata. Gabi di doksi Maria ma na poson itu hani doau. Saya saut matua husaon na di dokmi. Dungi ditadikon suruh-suruh anima nasida. Disido sahana. Hurer tuatta di hamak kadamang dainang hanggi nang pinaribo pe. Molo de Jupang di tikki bulan Desember saya somal do 2 guaron saya binarita akon. Ima si Maria do si Joseph. Aung do tehe namar guar si Maria do si Joseph ison martudu majo tanganna. Mana tahu arong si Maria los ripe namu saya si Joseph. Ate. Manang si balik ndak. Jala macelas do rohani halak. Ingot tamu majok kamanginang. Biasana macelas do rohani halak nak kita. Bolu-boy taperato 2 tokoon. Isiro tetik kimar derama ya gawi si Maria. Tangan ison. Bahda par sekolah minggu hamuna. Isiro nak gawi si Joseph. Nangadong. Somalna si Maria do si Joseph ikon na baga do nakateng akan arwah nang arong ison somal nai mahal batak tapi sobino do penyan asli ni marang nabaga marang nadaw
alai mulai hutadda marderama sa sekolah minggu iko sa piliton ni guru sekolah minggu do manang guru huria na baga kima pilit si Maria manang nakatengi si Josephine jala suruh pe ko na baga dakya nang nabirong iko na botar ima hebana amanginang. Makanya luar biasa dok kamanginang, dua nama ini yang selalu diperdengarkan setiap bulan Desember. Jala memang bakona doi, ulas dorhata mamutar lagu-lagu rohani di bulan Desemberon ketimbang di bulan Januari 1 November. Boleh terus matongi. Saya ranarang do euforia, rasa kegembiraan yang luar biasa ketika kita sudah mendekati Desember, bahkan sudah mendekati Natal. Hama kadamang dainang omat dongat turpuk tadi bagasat tikion ketika tokoh Maria dimunculkan dalam dunia keimanan kaporsiaon ni hakristenot tadi basat tikion. Si Maria gabesara sosok ikon ni haporsiaon na macam luar biasa di tengah-tengah ninggulu na porsia saat tu bagasat tikion. Jala udang dohalak lebih meninggikan Maria sebagai sosok seorang ibu Yesus daripada Yesus. Apa sasitongna Maria mau menjadi orang kecil untuk memunculkan seseorang yang besar, yakni Yesus sebagai anak yang telah dilahirkannya. Olo doi mana patu toru dirina asal magabe mar gogo jala tumimbo Yesus ya dirinai. Udah kalak nang pagi jakko dirina rosian patu toru dirina. Ido hatan dewa tama dokon manangise na patibo diri si oruodo si patu toru odo. Alai manang naise na patu toru dirina si patibodo. Barang siapa yang merendahkan hatinya, maka dia layak untuk ditinggikan. Tetapi barang siapa yang meninggikan dirinya, bahkan hatinya, maka dia juga layak untuk direndahkan. Dungro suruh-suruan ni Gabriel tu Nasaret lah mendapatkan sada anak boru si Maria orowan ni si Josephon timbul mah sada dialog nama cai luar biasa. Malaikat itu suruh-suruh makatai jalamat dokon tabi salam kepada Maria. Naboy beringotak kamanginang sedangkan suruh-suruh apa nasi nurut Tuhan Yesus adong do estetika anak lah mendapoton si dapotononna gudang do zolma so akrab alirak kami berestetika dak menghormati cairan ang akrab ibana si patang bestik pudon dongak pudon dak kami manutu jabuna toribukahon tornyelonong nang pedonganna toribukah pitu kamarna tornyelonong arong dosongoni. Jadi lah sabuah-buah pe jonok muna estetika nilai kehormatan perilaku harus tetap dijaga Bapak Ibu. Ate lah sabuah-buah na pe itu dia menghormati akai natta pe akamanginang pe una ala kamar ni burum deui tema kamar ni buruk kudon termasuk kotusi apa isi helam. Tahu ikom marsi pasang apa dok kamanginang jalai do boy berengot sa suruh-surani didakoni bana tabi nilai salam yang luar biasa. Bahkan apa ketika orang-orang memiliki rasa hormat maka pasti didengar akan adong nilai rasa kehormatan biasanya begiode ale halak naraus halak na sober estetika biasanya si palawode tak si begione ode sada berengot tak kamanginang. Maka tama suruh-suruhan ni laho madapoton si Maria jala didok ibana na parjolo sahali tabi diho nanyasian. Bapak Ibu, seringlah ucapkan kata shalom kepada orang-orang ketika saudara berkunjung ke rumahnya sebagai tanda bahwa kau diterima juga di rumahnya. Ate, koras pibu itu tong. Ate.
alai tak kasih tutu di pabotoho suru-suruani songotat dan sinurun debatai mana jala di pasu-pasu ibana didongani Tuhan ibah naba dua berengotak kamanginang holang roh suru-suruani mendapat ton si Mariai Pitor hidup suru-suruani do unak koma biar ale Maria jala tak kasih tutudon sada hasomalan ni ngulut halak batak tinggil si pareo adalah babege barita ya tinggil si pareotta lahu mabege barita alan tinggilna barita ni hala pe binarita humma alan tinggilna ate ngematok be mar telepon sian nomor WhatsApp. Hati-hati Bapak Ibu, jangan sekali-sekali berkata yang tidak benar di WhatsApp karena itu menjadi jejak rekam digitalmu dan kamu bisa diperkarakan dalam hal itu. Mana-mana to majeheo kalak. Suatu ngirekam jejak, suatu tongan jejak rekam digital mi isi paranon lalu sisi barcode. Molo muruk to unak pitor alusi, pitor songna sojo, minum jo air putih, aiki. Unak pitor dibalos, asa unang gay bitarurak konon, bola rok katam, dang gue bemulaki, bola pitor disimpan, ya, dilakon suruh-suruhani unak koma biar, amang inang, alai gudang dohala mai biar bola rok paru tangan nate, termertebu nih, ubiarat dohala tusi daripada pada petot Tuhani. Didokon nak kading dapotan asini roham ho. Jala takas do molarong dongatta. Molarong todongta, molarong pamilita. Bodo halak ro pamilita rang las rohatta. Bodo halak ro todongta keluarga tarang las rohatta. Alam sipata maberita kanarsa dodang maberita las ni roha. Sipata mularong halak tiba-tiba todong taro tuja gutta dakkay banaro pitor suku-suku doroha nama saranga te. Jadi mularong dongamu dakkay pakulingi ho merbulan-bulan pitor pakulingi ho pitor suku-suku doroha nama ngutang donaengon. Ano saya tunggu dok musik pinjam 100 dong ina musik kan. Mana-mana to kamanginang. Orang-orang yang tidak pernah muncul dan tiba-tiba muncul dan memuji engkau, dipuji ho, narong dosi dong non. Yang sen istirohane, alayon nak kaning idok pernah perjulu, unang mabiar, dia melorope ho tu ujab dinong ammu, terdokton, beda, lae, unang pula mabiar ho, tang nama utang ho tuson, kenang ma, nama lo pasu-pasu do tuson, gitu ya, itu kan. Asipata rong do ngamwa kainang tanga mata kainat taboloro tu jabu maybe mana perjabun asipata nelingan makata walang nama kata nelilingan ayah dadang walang makata tayo kesipi na dijawin na gay mengkanggu ate ang dado ngamu songon ite ro tu jabu na sampai 5 jam sampai nang mangalopa mo madu cipirang dope ngatoroy bana kan mangalopa pe daong dungi mula me mana mula bagaimana, duk saya bagaimana busur saja bumbar bagaimana mula. Kamu songoni. Tapi katakan dalam hidupmu bahwa ketika engkau berjumpa sama seperti malaikat ini, songo suruh-suruhani, didokon udang babiarho, di paboa suruh-suruhani ma, nang daonon na tu si Maria, jala sada takas nang daonon na idokon, gabi-gabi yang maho, tubuhan anak maho, Yesus ma bahenom muwar. Dan itu dijawab oleh Maria dalam ayat 31. Di ayat 24. Di dosi Maria, songot dia do pangalahoni. Ay suarong utad dabawa. Tersonggot. Ketika malaikat itu mengatakan demikian kepada Maria, rencana Allah dalam diri Maria, seorang anak gadis, sadana marbaju, na sorong do peripena, didokko songo di tibana, bahkan didokko nak kaning belga bebana musek guaron na bebana anak na tumimbuli
Leononna ni debatama ibana sadaha bangsa. Sesuatu yang luar biasa dan mengejutkan Bapak Ibu. Ahilalama melorosa dan anak buru. Jala satabi pitor gabi-gabi di mana? Na perjolo sahali puasa si Maria boy matoko songoni. Ay songo dia do pangaloni. Bagaimana mungkin itu terjadi? Wajar. Pertama ada kekhawatiran dari diri si Maria bahwa dia masih seorang anak gadis, sedana berbaju do ibana. Na sorong do peripena. Mabia di mana suatu gabiri kucil hon halak ibanan non. Alay si pata gudang do si pak karwas ni Huria dang di sorai di Huria na asing deh. Kita bunihon kehamilan ni buruna pasar apotaran pasu-pasu ibana gereja. Gabi nung melahirkan gabi pat di tanah masu-masu meja hewan atong. Jadi le tuh hepeng inna. Tiki masu-masu parupuanon ngahamil 2 bulan 4 bulan. Apa suku pat ditoddo dah. Wah ngadengga pamatangmu dah ngomong. Ya do omar dongat dah ngomong. Apa nungi pasu-pasu 5 bulan pitor sorang dak dana. Idok koma prematur do inna. Syukur deh. Gudang do halak menabuni oni. Jala gudang do halak atar yung siho beruna. Tuhitaan isam mamar pesta surang kabotoan. Kate, arong doi. Ide pikir si Maria. Takas don. Jala itu dapat jual sehali rasa khawatir ketakutan di si Maria. Bah, anak buruk piau. Maaf. Saya belum pernah berhubungan. Dalam bahasa Yunaninya Artenos, saya masih perawan. Tapi sudah menjadi gadis yang layak untuk menikah. Bagaimana mungkin itu terjadi? Itu dah. Membolohi tara, molang soni beruta, idok ketuha mamanginang pitor sita dora pakai lalam mate. Pasti orang muna mah. Abe, lamo sejabom mati na mau. Meilau tuh halak. Pasti dohoron datoras na songoni. Maria juga demikian. Dia pasti merasakan nanti kalau terjadi seperti ini, dia akan malu dan dipermalukan. Bahkan orang-orang yang melakukan hal seperti itu, maka akan dikucilkan. Sianak ka ada istiadat, sianu kamona. Gabi sikman nonau. Gabi padao mo siya non. Barang be, nanti kosbion. Apalagi hita kamanginang Huria HKBP maca tinggil do mabigya kasih songono. Ate. Boleh kota dang pala buhay ban narame, boleh hutana abi, bolang ibigay si songonon. Ate. Barang binoto be, 2 kecamatan maboto. 2 kecamatan maboto, sudah maboto. Apalagi mana di Parhalado, arang binoto be. Ate. Apalagi usia anak di Padita, barang binoto be. Tak kolang boruna anak di Padita, huting di Padita pe, termasuk dotong. Dia mengatakan demikian dari hatinya terdalam. Asa unang tarurak ibana, mana dipikir ibana. Basa di hari doi. Ape bugudang do aka borutta gagal dalam perkawinan. Idok oma nang mulia. Parjolo sahali suku-suku no makna kolong dorham tibana kolong doma dapat 2 hon boha namora ribana dangoma boy majui dapat 3 hon sarjana ribana gudang dojol mana boru ni Huria gagal ala hurang senamona tapi nggak saling mencintai. Makanya najolo arong do najolo kawin lari ya teh. Lalu jauh halai nalari. Gabi mula musik nasida. Ada seperti itu. Alai sude holso nisi Maria, semua rasa kekhawatiran, ketakutan Maria ini bisa dijawab oleh malaikat itu. Jala di patongo di bana si Joseph. Asa orang tarurak ibana.
Asa unak kona hata ibana. Asa unang dipadawi ibana. Adong dope rasa meilena. Masih ada rasa malunya. Hape gudang doson nari. Setiap yang kamanginang ruas nureta. Tak pola maila be. Udah hal biasa kok itu. Hamil duluan. Nggak biasa be. Nggak hal biasa ya. Los do ikut-ikutan do halak batak baru di Batak. Kira songon artis. Nggak gudang belak baru Batak kawin cerai. Apalagi buha. Damar dadanak. Bawah. Jadi si pata. Setiap yang kamanginang. Si pata. Dan pembulian antara laki-laki dengan perempuan bena masa sonari. Boru-boru dibuli nama. Sama-sama boru-boru. Ima iba nacin. Orang sau anak itu para membi. Dan kau 1 tahun. Dong mudo. Wah. Ngadong. Tersenyum do mat do keparjolo. Jangan do penang. Lam 1 tahun lam jo suku-suku nih. Jangan dong do penang. Lam 2 tahun balam baru kilibana. Sampai 5 tahun. Era kasih buruai. Kamu setiap kainong dah. Para perempuan seringkali merendahkan bahkan membuli sesamanya perempuan. Mau lewe tu berua wajar. Karena apa? Karena memang lawannya jenis kelamin kan. Ale buru-buru tu bawa do, buru-buru. Asirakum baik dak kasih Umma. Padahal tadi firman Tuhan mengatakan Elizabeth, hahani si Maria, ngalele gimana hol? Wah, adom di mana? Itu, jala bangga do hita mandok nih. Saya kadang-kadang banyak perempuan-perempuan yang baru berkeluarga 5-10 tahun berbicara kepada kami para hamba tua-tua melapor bagaimana perlakuan mertua yang sewenang-wenang. Bahkan di halak Batak nama cai miris bolo acugari mate anak konon. Hape dang adong anak konnai saparumenna ipaulak tujabunyo makna. Luar biasa. Ipaulak dang margunaon dak kaseo setebi. Ipaulak tujabuni omak diburuai. Dang adong di lomba nangaha. Ang do pena masa baru-baruon. Moding ma amatan pegawai negeri. Punya jabatan. Moding ala mar tenis do teh mar badminton mang mertes borgin mate. HP arong jabuna. Arong piga-piga rukuna. Alay holang moding anak konon pitori dokon. Simatunod do dang dihoy milik ni margak ni gelek kudi lah utusan nanggoli perbala 2 dang adong diliu imajina. Dan yang mengatakan itu dan yang menunjukkan itu sesama kaum perempuan. Asa mana kita kamanginang odo dipikiri si Maria jala ternyata apa yang telah dipikirkan oleh Maria itu malaikat Gabriel suruh-suruhan Gabriel diboto jale dokon unak kumabiar jangan takut dapat tanah sini roha doho unak kumabiar part 3 unak kumabiar dapat tanah sini roha doho ade ale unak totoi panuhor atong unak totoi panuhor atong unak tiba ngamu yororiho ibakko sekian apa 8 ons jujur atong ate bola penjual ikan lele ho jujur ho sakilo unang bakko 7 ons ibakko batu itorunay bola parengge-rengge ho kamanginang idok konak kaning jangan takut dapat tanah siniroha do ho ale unang bat 3 melsuk sayurmu pe melos kentangmu pe melos wortelmu pe melos si manori hargamu se mai unang ale boleh bakko soni bah Tuhan makana boru, doli-doli, dok jangan takut, unang babiar, dapat tanah sini roha doho. Ale unang mamiliti, unang papilit tu. Tetong, neng mulia uma, ape ro bawa gateng do nyan, pulang kurang, pese igungna. Ro musik bawa neng mangulia uma, ape patudi patongon, birokian, inna.
Tapi firman Tuhan ketika mengatakan unak koma biar, itu sesuai dengan ukuran Allah dalam diri manusia. Akan usah dapota kerejo do peidokon unak koma biar dapotan asini roha doho. Selalu berjuang. Kadang-kadang saya heran melihat anak-anak muda, baik perempuan dan laki-laki, murah-murahian halau resign sian gereja. Orang otik do gaji na beda resign. Orang otik resign. Bicap poso ingot. Orang 30 tahun ko resign ko dangang memancal ho. Apalagi buha, apalagi atar melamar gudang pengalaman kerja, pitor mar pikir doi manajemen nai. Bah murah-murah do pe nak keluar sekat orang si jalono. 1 tahun do pe nggak keluar, 2 tahun do pe keluar. Tak si jalono berarti par malas don. Dang bosi pai ngoto non. Unang ala gudang pengalaman kerja kata petor jalo tidak. Belum tentu. Ale molo mula-ula kodo denggan dapat tanah sini roh adoh. Akan hol kaum ibu yang sudah menikah. Dang dapat anak dope idok panak kaning 1 koma biar. Unang marda tewiho. Mana suku ko namalo pe jol mado. Sida kama lore pe mate do. Kan? Nang mabiar. Ale dokon udang mabiar ho dapat tanah sini roh adoh. Au cugari pereng debata dana di ho. Macai gudang ulaumu. Boy itu kahalak jadi berkat menjadi seorang ibu dan ayah yang baik. Tang, dan kau nanti nubuhur gabi anak koniba. Gudang halak membutuhkan. Tuhapung, menang murah-murah hal suako asal pajupang do kamu. Ayah do ubat nion, sudah yo copi ubat na. Apa yang ngerok dokter odo ubat na, apa pajupang do na rak musik sahina. Tapi beda obat, ale omma bani dah, omma balai. Ibu itu hor, bagudak kubati gabi morama marujung ulum. Itu dah. Ale dok konung babiar, jalani hidupmu dengan baik. Asal dapat tanah sini roho. Dakolan, dakolan tuhita, dakolan tu si Marion, dakolan tu si namarawalan huruf emon si Maria, si Marini, isero pemusik. Dakolang namar guar si Anita pe boy itu tong. A B C D sampai tu Z dapat tanah sini roh ada warno. Jadi puang dakolang tu si Marion. Sudah kita dapat pengudison semua kaum bapak kaum ibu. Ahai dokter debata. Jangan dong naso terpatu pada debata. Itu pasti. Ternyata orang yang mau merendahkan dirinya, orang yang mau menerima segala sesuatu dengan hati yang ikhlas dan hapor siaun dan mengulu, idokon danga dong naso terpatu pada bata. Amanginang moloroho tu gereja, gijang ni rohami woko, ingot dang terpatu pada bata tu ho. Ikut di bagasan haserepon ni roha do rojol tu gereja. Memberikan hatinya dimasuki oleh kuasa Roh Kudus dan Roh Kudus bekerja dalam dirimu. Alai mulai pikiranmu dohoro tu gereja, kijang ni rohamu hasom harta bibakko nasubui do tarpatu pandi bata manang hadiho. Hanya orang yang mau merendahkan hatinya. Ido dak ni si Maria nak kaning naposo ni Tuhan idau, aku hamba Allah. Saya saut masongna ni dokmi. Bapak Ibu saudara yang dikasihi oleh Yesus Kristus Tuhan kita. Ahado nang dohonon diturbukta di bagasan minggu apet tanah parjoloon aka amanginang. Na parjolo sahali loas matuhani mangatur sudi ngulumon. Loas paluas Tuhani mangatur sudi gulum. Muna seda kokko aka manginang dia katanyang mo lomon rohama na saut, hape lomon rohana, lomon rohamiru na saut. Setajo tado do ditanyang tai dilema nami kendak mulai yang jadi, ujung-ujungnya kendak kita juga yang jadi. Tidak pernah kita rela diatur oleh Tuhan dalam segala sesuatu hidup kita. Biarkan. Saya sering katakan ketika Bapak Ibu memiliki masalah dan sekarang punya masalah berat, jangan katakan bahwa Tuhan itu jauh. Tidak. Tuhan itu membentukmu seperti bejana yang disempurnakan supaya kau pas sesuai dengan ukuran Allah. Jadi udah kok mau lo dengan orang berbeda halusna tahun non, biarkan. Biarkan Tuhan membentukmu seperti bejana. Pasti dorong halusna tu tahun naruh. Pasti. Tidak ada yang mustahil.
Dangan dong saudara patu pada debata. Unang pala ribut to. Amanginang. Akhir dok debata. Di dua musai. Hohom maho. Au pe mangalo dopak nasida. Diam aja. Nggak usah berisik. Ngate. Unang pala berisik. Loja mak katai danong halus nih. Loja mu menyebar-jebarkan gosip. Dangan dong halus nih. Dangan dongi. Loja mu setabi pamangam munai pe loja. Horing bibir munai. Dangan dong halus nih. Diam aja. Los hata-hatai pe ho. Ketika Maria mengambil satu kesimpulan, ya aku mau seperti yang Tuhan katakan. Dia sudah siap dengan segala perkara dalam hidupnya. Ikoni dok kamanginang. Jadi boleh betul ada putusan, nyekor dadeho. Tiba hata-hata, apapun itu. Tapi ingat, ohom maho. Lo ma Tuhani, mula-ulau dopak nasida. Diam aja. Tapi bukan berarti hanya diam. Tetap aktif, proaktif. Ate. Ngoloh itu dah, bolang di hata-hatai saotik, tapi terjebur, nganak sanggulna. Ate. Isi madokoni bohai. Si hari bolang lagi dah ini dah, nggak usah, diam aja. Makanya ada istilah anjing menggonggong kafilah berlalu kok. Nggak ada yang apa kok, capek kita. Ate. Kami pardi tahun, mau lo saya hata-hatai ruas do kami, dak tahu kami mudum. Ale mulai hata-hatai ruas kami tabur kami mudum berarti hata-hatai ya udah. Ahita jol mado, sona boy terlepas siani sude. Itu dah. Boleh dang oleh hata-hatai tinggal di hutan. Salah anak. Boleh dang hata-hatai. Ale be hata-hatai jol madi. Lu mau rahana tinggal teh di hutan di mana teh? Merua mana sih? Datang di hata-hatai dong. Sadok songos si Maria di peop hatai. Di pausor-usor di besar rohan. Itu dah. Lalu perkara itu semua disimpan dalam hatinya, tetapi diwujudkan dalam kehidupan. Itu bagusnya. Itu kita nama pen. Makanya Advent ketiga ini adalah dalam bahasa Latin gaudete, artinya Advent sukacita. Lasni roha neng manomo Tuhani. Soto nomor lasni rohana. Utang tetap utang. Lasni roh tetap lasni roh itu dah. Ate. Unak kamu muruk. Unak kamu mandate. Meloso pajeto baju pihamu tau non. Daun. Unak kamu muruk. Meloso dong rambut palsu muna tau non. Hati yang gembira do. Las di roha majak koni. Jela dohonot tama songos si Maria nak kaning. Akhir kon. Badokon dapotan asini roh. Sudah mahita dapotan asini roh amangenang. Semua kita di sini mendapatkan berkat Tuhan, kasih karunia Tuhan dalam hidup kita. Jalah wilala, sudah hitaro tuga region, ganuk minggu hitaro, ringgas kita te pertanyaan, ringgas kita te permingguan, asa nang dapotan asini roh hado, alai paloasma, di bata mangatur ngulung. Katakan sekarang di tempat ini, tiada yang mustahil bagi Tuhan. Belum pemasalahan anak komodo paromemu, dijung tandu sonari, setiap perceraian dan segala macam. Biar Tuhan yang berkenan mengatur semua. Atau mungkin ada masalah anak-anakmu segala macam dalam perkuliahannya segala macam. Biarkan. Tidak ada debata. Unak koma biar. Ulang itu. Alai mulai pangasah kodo dirim, biar doho. Ipangasah kopi parbero tamu, biar doho. Ipangasah koartam, biar doho. Alai bolo dan pangasah ko sudah dai datang kepada Tuhan martorut niroha dan Maria membuka seluruh hatinya, semua pancanderanya untuk mendengarkan bahwa Tuhan tidak akan pernah mempermalukan siapa saja. Dakke paile de batahita. Soto indo koko ipaile de bataho daw. Colmaido paile dirina ala soeha dia jari-jari de batai bana dakke tanyo di mana de bata di bangsa ngunu. Dungina parpudak kamanginang. Sai patu pamahasere pondero. Belajarlah untuk selalu rendah hati. Marsiajar maka manginang marhasere ponderoha. Idu nom maul. Bolo bagi jang diri pati bodiri muraro. Ale belajar untuk selalu merendahkan hati kita. Untuk selalu belajar menjadi seseorang yang luar biasa. Bahkan hanya orang yang merendahkan hatilah yang mampu melihat kuasa Tuhan dalam hidupnya. Molo si jang roh ada yang botoi huason di batari nguluna.
halak namar hase repon di roha do boy marnida kuaso di debata di tonga-tonga ninguluna. Mari kita mulai. Maria masa kini. Ate, alai sutong amat tahun unang gabi geti hukuar musi Maria dah mate. Pulang rohana ipe, ya. Supaya kenapa? Satu kali lagi kita Advent, kita benar-benar menjadi sesuatu hidup yang baru. Bersukacita, las rohat tada. Jadi ang nak kaneng ison, gudang doh bereng bohina nang marlas ni roha mutung, na gudang marah utang nyon na roha te. Na gudang marah si parkiloron nyon. Na gudang nakeng doh bereng butini. Dang na mamereng nejulo na wit. Dang mamereng bohi munay doh bereng. Ang namut mulai sa roh sampai nang berjamita pulang namutung. Mana nasone nang karakter bohina na roha kay. Iro. Alara buti molo dang bolo mutuk kamu. Los marbada perang masuk bada kitu bohi munay. Ya doh bereng sadaina modding. Di make upi, namola di make upi, par make up namod dingon. Kenapa? Selalu cemburu katanya dalam hidupnya. Tikimangulu, ulang namutung. Tongon down. Oh konsepnya dari rasa nyamanmu Bapak Ibu, ada ngadong nasuboy yubaon, semua bisa diubah kok. Tergantung kita, bagaimana kita mau memaknai hidup kita menjadi sesuatu yang luar biasa. Kendalikan hatimu dengan baik, siapkan hatimu dengan baik. Pastikan bahwa Tuhan itu berkarya dalam hidupmu sampai hari ini. Amin. Martanya mai. Mulia tema rohanami di Tuhan di bagasan minggu nami, minggu Advent napa tulu. Ilokoro di hami Tuhan asini roham. Jala di si takas situ tudo idok hatam marite suruh-suruan narotu si Maria. Nang Tuhami saluhu na Tuhan. Punak ko mabiar ay dapotan asini roha dohami siat debata. Nang matuhan marhite jamiton sude hami na pengudison par tiga para karejo swasta, para bisnis, pegawai negeri, akay anak penami di perkuliahan, naso dapat rokap, na mangaluli karejo, gaduk madohonon nami songon hatamut Tuhan punak ko mabiar ay dapotan asini roha doham nang porsehami tu asongo si Maria napasahaton posti rohana tuho nang pedi mulanay mabiar tahutan imana gudang dirimangi imana gudang dipikiri mana nguluon alay di papos rohana diri na tuhat tuho marhite ha porsyonna natuk doho Tuhan mangaleho saluna ohom pehami luas sami mahomar porang dopak na makasuguk kami ay tung takas itu tudo oda di bata pargugu di hami ali Jehovah di bata manami pasu-pasu mahatamon tarlumobi di minggu Advent namin na patuluhonon asakap rohanami lahomanomunomuho mabahen bagas ni rohanami gabe inganan hatutubum jala takas itu tudo Tuhan neng dohnon nami dingulu nami say saut ma songon nedok mi Tuhan ali Jehovah di batama nami pasu-pasu makarwas ni huriam balotong peadong natahutan dinguluna laho mga lugahong ulunaon ala ni portibion say papos ma rohana Tuhan pasahaton salu nanguluna tuho jala totong Tuhan martangiak kami tu negara nami Indonesia. Leo matuhan tu pemimpin negara nami on roha toddi bisuk lahu manguluhon negara nami on tarlumobi hami na tinggal di kota metropolitan asa pos roha nami madalani akkaulod nami di tonga-tonga ni keragaman agama budaya suku asa butotok Tuhan pasat tami ngulu nami tuho jala takas itu tu hoba parjulu majuluani salun nakalon nami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami pasu-pasu makana do baru dihuriam dinanang marhasohotan merbagas patujolo masalu na Tuhan nakka ulon nasida saha nong di calon nasida pasu-pasu perbagason do takaburu ni huriam anak pen ni huriam nong majalo pasu-pasu perbagason
gabe keluarga na dinggan si buat da melas ni roha jala di bata gabe tongga di tonga-tonga ni nguluna laho badumuhon asini roham jala boy gabe keluarga situruon na sida ali Tuhan martai kami turas ni uriam atongon marhabot ni roha halan permoding ni naturas na sida apuli matuhan asa tarapul rohana sida lahu majalo kana masai di tonga-tonga ni ngulun paso-paso matotonga karwas ni uriam leon hamalumo ni sahid dulu mana sida Tuhan inak situa jauhnya sinaga boru sialagan nyonya situa TR Siregar boru marbon Ebenezer Manurung David Septian Sihotang inak situ hot nide boru sinaga Hendrik Parsaulian Siregar Alicia Santika boru Tagaol Rui boru Tauro natongo peak dia ke rumah sakit alanya kaparsahiton nasida dohot akarwas ni uriami di bagasan pemulihan dia ke bagas na Tuhan ale Tuhan padulo mima pamalupon rohana sida terus marpakirimon jala dohon nasida ma dakya ho Tuhan dosyan nasida asa marhite hamalumon ya kaparsahiton Tuhan boy musen nasida malatonak kanguluna tarlumobi Roma muji pasangapon guarmi pasu-pasu makarwas ni uriam dia ka berbagai lini perkara jon nasida asa tutong nasida marsigat tungtuho nanggulunami pe Tuhan saha diho mahami jala saluhu nanggulunami boy Tuhan dapotan asini roha misyakko amin mari demahita hud papung upileta
Tatangyak koma peliata todo panibata martangi yang mahita. Bali debata manami na di banua gijang odo hararon ni salusile lehon na dinggan dohon nasa ulibasa nama uliutus. Upasat hai masian na nilhon mi tuhami pilan nami tuho. Say jalo bagia beguap na khusus di jolom. Paso-paso majal ramoti asa parasyak kami pilenon. Patimbulkon harajom di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay maruhanami marhite hite todim. Asalam utadahami godang ni sila oleh hombi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani Alea manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajommu. Say saut malomoni roham di banu tongosongon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami sama panesa nami. Di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami tugyuh tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di basad dame, jalohamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata. I pasu-pasu jala diramo di Tuhan debata moho. Isodakot Tuhan debata ma bohina toho jalasi marohana midaho. Ido pakot Tuhan debata ma bohina toho. Jala di pasaor hobma damena tutodim.